bigat mayatisem ko sa kini-kini sa lumagtulag ko na minsan amalem aglablabaan sa ipato may tisang wana kimayagkap anagdano pakpak nagtong-natong punek dito'y palanggana ay napalalo iti surat ko kaday ko'y tarakin ko apato jak magawitan iti pungtot ko inlamaw ko inlotok iti adobo apato nakamay mayat maka ay ayo no tibig-bigat mayat isem ko sa kini-kini sa lumagtulag ko na minsan amalem aglablabaan tay pato imay tisang wana mayagkap nagdano pakpak nagtong-natong lapunek dito'y palanggana ay napalalo iti surong ko kaday ko'y tarakin ko apato jak magawitan iti pungtot ko inlamaw ko inlotok iti adobo ay nabala nung natin ti pagtutungtungan ito'y ilimiti kaagduan tunggal baryo iti kawayan adu iti kay pagpilian basta nating awan ti problema adu aklas iti makitam at kaparda siligan palang buka marunggay abaget galyang Pitsay kamote ken mustasa, tarong kamatis at dapay parya, at dabalangag ken karabasa, bukod sa luyot at dapay okra, at tabungaw tubay ken utong, kalkalunay kapatiti ken kwantong, uray takak patani ken uong, sibuyas bawang ken balatong. No kaya't yuti prutas at dito iti mangga, at kabayabas kan santol agraman ti papaya ken pinya at kasarkwelas kay dito abukado ken langka lukban lumboy ken adu akita ti saba sadaan sustansya ken iso ti taraon amang mangted salon at ken tiksa ken dakkel atulong daytoy iti tunggal pamilya iti naten ken prutas ken nang vitamina no naten ti pagtutungtungan ito'y ilimiti kaaduan tunggal baryo iti kawayan adu iti kay pagpilian basta nating awang ti problema adu aklas iti makitam at kaparda siligan palang buka marunggay abaket galyang nasustansya ama makan at dalaang iti arubayan nagtitinulungan ti kada pamilya tapno salon at maaywanan gapu iti barangay nutrition di da maumamang banbantay mangay aywan ken mang tartarabay ti salon at tunggal bumarangay mangay aywan ken mang tartarabay ti salon at tunggal barangay
sumasao Karina, kiti pamadno Paspasi, amin ang panso Paspasi, amin ang paso Lukas tanaro mabin bakit tingkat ibay-bayag ti umulit tamagagaranak namang kudit kay dadati akam kamelek oray no na si pora na sulit oray angot na medyo nalaes isak mulko oray no na pulbet kumot kodot ti imas na bagay no itirabi inakadilat no di matagbigat na kaungap isoday tan bakit tay kunkunada no, itipildat na bunga Di ka agbalaw taday tat na imas No nalitan na galis na agad Kagangayay, takas tatramang tibildat No, itibildan na bunga Di ka agbalaw taday tat na imas No nalitem na galis na agad Dagangay laeng takas tatramang tibildan No kasta na rumabin bakit tingkat ibay-bayag ti umulit tamagagaranak namang kudit kay dadati akam kamelet oray no na si por na sulit oray angot nan medyo nalaes isak mulko oray no na kulbet kumot kodot ti imas na bakit no itirabi inakadilat no timot tigbigat na kaungap isuday tan bakit tay kunkunada bildat no itirabi inakadilat no timot tigbigat na kaungap isuday tan bakit tay kunkunada bildat isuday tan bakit tay kunkunada bildat
malipatan ka, ingkat tong paltanem. Kanayong nga adda ka niyak, di yung pa'y dulin mo ngayat, nga impaay mo apagpiagag. Uray no may sakto payen, hanalamis abangkay, di muntok ko naen, ang malipatan ka, ingkat tong paltanem. Kanayon nga dakaniyak, di yung pa'y dulin mo ngayat, nga impaay mo apagpiagak. Uray no may sakto payen, hanalamis abangkay, di muntok ko naen, ang malipatan ka, ingkat tong paltanem. Di muntok ko naen, ang malipatan ka, ingkat tong paltanem. Di muntok ko naen, ang malipatan ka, ingkat tong paltanem. Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. Thank you. Bye.